A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Kawlram ah Sahtonglung Sahtonglung a lar lio kan ti lai cu Ṭhohhlan Yi Khing Nyuh le a phuai pawl an lar lio ah khan an ti an ti timi si le a taktak si le si lo cu ka thei lo. Khrihfabu chungah an member a si ko na tein ai pum bal lomi a um an ti. Ai pum bal bak lo i nikhat cu a zei lungdek a tho hnga. An biakinn ah tuan nawn te a rak chuak i a rak i pum an ti. An pastor tel in Khrihfabu chungtel vialte nih khapa ai pummi kha an hmuh tikah an hmuh lonak sau tuk kaw an lung a hring le ṭhohhlan yi ah an rel an ti. Le nihin ah kan member chung zong in kan in hmuh lonak hna a saumi zeimawzat kan van in hmuh hna i kan i lawm. Ṭhohhlan yi ahcun kan in rel bak hna lo ti kha van chim ka duh. Cun a lenglei in Blessing nu siseh, Par nu siseh, Zira siseh, kan chim nan min kan chim hrelhmi zong an um lai nan kan pumhpi mi cungah lawmhnak tampi kan nei. Hmailei caan zongah rak kan pumhpi lengmang u. Nan kan pumhpinak thawngin kanmah zong kan tha tho i thazaang tampi kan i lak ti kha van chim ka duh. A si ahcun Bawipa kan thangṭhatnak le kan biaknak vialte minung lei in kan thangṭhatnak kha kan hman i atu cu Pathian leikap in bia a kan ruah caan, keimah hmangin bia a kan ruah caan a si lai caah bia a kan ruahtu Pathian kha upat kan peknak dingah a bia ṭha tein ngaihpiak rak i zuam cio ti kan sawm hna. A si ahcun dawt ṭha nih khan zaangfah tein tuzing kan i hrawm dingmi Pathian bia hika hin vang kan kah piak ta sehlaw Marka a ngan 14 a hme pathum in pakuanak tiang kha Marka a ngan 14 a hme pathum in pakuanak tiang. A si maw ai mah kha cu si rua lo e. A si ahcun keimah nih ka van rel lai i an kah chom ko lai. Jesuh cu Bethany khua i Simon thinghmuipa inn ah khan rawl a hrawng. Rawl an ei lio ah khan minu pakhat a rung lut i lungrang thawl khat tein zihmui ṭha bik phun kha a rak i put. Thawl kha a khuai i zihmui cu Jesuh lu ah khan a bungh. Cuka i a ummi a cheu cu an thin a hung i, "Zeicahdah mah ti khin zihmui khi a hlohlak hnga? Fawi tein tangka 300 ah zuar khawh a si ṭung hnga. Cun cu tangka cu misifak pe hna sehlaw a ṭha deuh hnga lo maw?" an ti i minu cu fakpi in an mawhchiat. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a thawh hna i, "Ngol ko u, amah nan ti lengmangnak zei um hlah. Ka ca i a tuahmi hi aa dawhmi le a ṭhami thil a si. Sifak cu nan sinah pei an um zungzal ko lai cu, bawmh nan duh tik hna paoh ah nan bawmh khawh ko ṭung hna. Kei cu nan sinah ka um zungzal ṭung lai lo. A tuah khawh tawk te pei a tuah cu, ka pum i zihmui in a ka toih cu vui awk ca i a hlankan in a rak ka timh chung pei a si cu. Hihi philh hlah u, vawlei cung khuazakip i thawngṭha an chimnak paoh ah hi nu nih a tuahmi hi amah philhlonak caah an chim camcin lai, tiah a ti. Kan relmi Cathiang Bawipa nih kan zapi te caah a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Nihin ah tlangtar ka duhmi cu a tuah khawh tawk pei a tuah cu. A tuah khawh tawk pei a tuah cu timi hi tlangtar ka duh. Kan relmi kha kan zapi te kan theih cang bantukin Jesuh cu Simon inn ah Bethany khua ah rawl a hrawng i rawl an ei lio ah minu Mary timi a rak lut i zihmui thawl khat a rak i put i a lu ah zihmui cu a toih i a sam in a ke ah a hnawhpiak. Cucu zultu Jesuh a zultu cheukhat le a hmutu hna nih an hmuh tikah hi minu nih hin zeidah a tuah? Zihmui a thletmi hi Jesuh lu cungah a toihmi hi zuar sehlaw tangka 300 ah fawi tein a zuar khawh hnga i tangka a hmuhmi hi misifak bawmhnak ah hmang sehlaw zeitluk in dah a ṭhat hnga an ti. Minu cu an mawhchiat. Jesuh nih cu an mawhchiatmi cu a theih tikah hi nu hi mawhchiat hlah u. Atu a tuahmi hi ka caah a tuah khawh tawk te a tuahmi si. Thil dawh tukmi keimah caah a tuah khawh tawk te a tuahmi a si, a ti. Cu minu nih a tuahmi a ti khawh tawk te a tuahmi Jesuh caah a tuahmi cu Jesuh lung a tlin tuk caah Jesuh thinlung a khen tuk caah Jesuh nih zei a ti rih kan ti si ahcun hi nu kong hi vawlei cung khuazakip ah ka thawngṭha an chimnak hmun paoh ah an chim peng lai ti. Minu nih Jesuh Khrih cungah a tuah khawh tawk te a tuahmi nih Jesuh thinlung a lawmhter tuk caah Jesuh nih hi nu nih ka cung i a tuahmi hi vawleicung khuazakip ah ka thawngṭha an chimnak paoh ah an chim lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian bia a dik tukmi a si caah hi nu kong hi thawngṭha chimnak ah Jesuh bia bantuk tein keimah zong nih nihin ah chim kai ti. Jesuh caah kan tuah khawh tawk te kan tuahmi hi ai dawh tukmi le Jesuh a lawmhter tukmi thil a si. Cucaah nihin ah a rami u le nau vialte kanmah le kan tuah khawh tawk cio in Khrihfabu le Pathian caah tuah i zuam hna usih. Hi nu kong hi Dawt ṭha nih khan hihi a hmanthlak kan thinlung a luh deuhnak dingah ka van tarmi si le hi nu kong hi American evangelist minthang taktak a simi D.L. Moody nih cun hitin a chim. Hihi D.L. Moody kan timi pa hmanthlak ka si. Jesuh cung i Jesuh lu cung i chiti zihmui a toihtu nu kong hi a thlanlung ka ṭialter hna sehlaw hitihin ka ṭial hnga ti. Hi nu nih hin Jesuh caah a tuah khawh tawk te a tuah tiah ka ṭial hnga i vawlei cung thlanlung vialte ah ai dawh cem a si hnga ti. Jesuh caah a tuah khawh tawk te a tuahmi nu tiah ka ṭial hnga i vawlei cung lungdonh thlanlung ṭialmi vialte ai dawh cem le sullam ngei cem si hnga. Jesuh caah kan tuah khawh tawk cio tuah hi a biapi tukmi a si. Cucaah tuah khawh tawk cio kan tuahnak ding caah Paul nih Rom a ngan 12 a hme pathum in pariat ah A kan cawnpiakmi cu kan pum he tahchunh in a kan cawnpiak. Nihin ka thawngṭha chim dingmi hi a bik in kan Khrihfabu cawlcangh ning ka zoh tikah ka thinlung ah a chuak ngaimi Pathian nih ka thinlung ah rian a ṭuanmi ka chimmi si. Nai hrawnghrang thawngṭha a chimtu vialte zong nih an van com pah cuahmah i kan hnu le ka pa cungcung pa zong nih hi kong hi a van com pah cang. Mah le rian cio kan ṭuan dingmi. Tuchun thawngthanhmi le bang ka cu ka thawngṭha bia he a van i keih tuk. Mah le rian cio zeitluk in dah a biapit ning kanmah le kan ti khawh tawk cio i Pathian biak a biapit ning kha tuchun ah thawng an van thanh cio. I Rom a ngan pariat a hme a ngan 12 ahcun kan pum he Paul nih tahchunhnak a pekmi ahcun Kan pum chungah hin a ti. Hi hmanthlak bantuk te hin mu. Nge tampi a um ti. Kut a um i, ke a um i, hna a um i, hnar a um i, kan mit a phunphun a um. Cu nih cun sorry, anmah le rian cio an ṭuan tikah khan pumtlam a tling a ti. Anmah le an rian cio an ṭuan tikah ai dawhmi thil a si i pumtlam a tling. Atu ah hin kan pum zapi te ah hin a biapi lomi thil pakhat hmanh a um lo. A fa bik a simi kan sam hmanh hi sam a um lo ahcun ai dawh lo cu. Kei hna hi ka sam a um lo ca dawh kai ziahmi si cu. Ka sam a um zat te hin zuah ning law hi ka hrawng hi a hei dau ka hrawng a dau hi ka hrawng hi sam a um ṭung le ai dawh lo tuk le kai ziah law law mi si. Sam tiang hin amah umnak te a um i amah rian te a ṭuan tikah ai dawh tuk. Atu ah hin ka ke nih ka ke pakhat lei hi um hlah sehlaw ke khat lawng hin dir ning law nan hmai ah hin ai dawh lo ngaimi thil pakhat a si. Cu tikah kan pum nih amah le a nge a umnak cio nih anmah le an rian te an ṭuan tikah pumtlam a tling i ai dawhmi thil a si. Pakhat nih a rian a tlolh a si ahcun pumtlam a tling ti lo. A dawh zong ai dawh ti lo. Motor bantuk kan si. Engine bantuk kan si. Na motor ah battery nih rian a ṭuan ti lo a si ahcun na motor kal kho ti lai lo. Ai start kho ti lai lo. Cucaah kanmah le kan rian cio te a kan peknak zawn te ah khan tlamtling tein kan ṭuan tikah pumtlam a tling i thil hi zoh a dawhmi thil a si. Efesa chungah a ngan pali ah Paul nih thlarau thil pek zong hi a ti. Zumtu hna kanmah le kan i tlak ning cio in a kan pek. Cucaah thlarau thil pek hi kanmah le kan i tlak ning cio in pekmi kan si caah nang na ta cu a fa deuh, kei ka comi cu a ngan deuh tiah ai neh sawh ding kan si lo. A kan pekmi cio tu kha lunglawm tein cohlan kha a biapimi si. Anih ta cu a ngan deuh le kei ka ta cu a fa deuh tiah hngar ding zong si lo. Nikhat cu ram a kang ti si. Ram bushfire kan ti hnga maw? Saram umnak rampi kha a kang i an ti. Saram pawl cu an tek an zam i a himnak hmun an phanh tikah ka khoika zawn dah a kang i ka him maw him lo ti kha an i check viar an ti. An i check tikah saipi le zute an i checknak hmun a um. Okay, saipi le zute an i hmet ngan ning khi mu. Saipi nih a van i check le a pang zawn ah hin ka zawn ah hin a kangmi van hmuh le a van i tah le khap khat bak ka kang ti. Hi zute nih hin a van i check ve le ka khoi kei khoi ka zawn dah a kang ti a van i check le a pang ve ṭhiamṭhiam ah a van i tah le khap khat bak ka kang ve ti. Saipi a thin a hang tuk le zute ti. Nangmah cu khap khat hmanh na tlin ṭung lo. A cu nih cun maw khap khat ka kang ve na hei ti. Na ka ti hramnak si ti le kan thah taktak la ti. Zute nih pusai kan ti hramnak pakhat hmanh a um lo ti. An ti hram ngam ding zong ka si lo. Kei hna cu na ken na ka lam ahcun a parh viar ding hei ka si ko cu. Atu ka chimmi ṭha tein ngai. Nangmah khap in rak ka tah hlah ca. Keimah khap tein tei ka tah le keimah khap tein ka kanghmi kha kan chimhmi si ko cu. A pawng i saram ummi vialte nih khan a si maw si lo an ti le an van tlangtlak hna le ai vua ding an si cang ca khan mu. Zu te cu khah pusai nang van i khap ven ti le ai khap le khap khat bak. Zu te zong kha hoi zu te van i khap ven hik an ti le a van i khap cu amah khap khat bak rak kang ve ko ti si. Le chim duhmi cu thlarau thil pek kan donmi zong hi ai khat cio lai lo. Cucaah kanmah khap khan mi zong kha va tah phung a si lo i mi zong nih khan mi khap in an kan tah phung si lo. Kanmah le kan tincomi Pathian nih kan i tlak ning a kan pekmi cio tu khan kanmah le kanmah kan i tah awk tu a si deuh timi kha nihin ah zute le saipi hmang hin van chim ka duh. Nikhat cu William Bush an timi Salvation Army ti kan theihmi hna an founder pa hi Methodist Khrihfabu a rak si hmasat i Pathian nih a rak hman tuk lio ahcun pulpit cungin thawngṭha a chim i hallelujah van ti a kut hiti a van bek bak hin thlarau ṭhawnnak hi thlarau hi lam a kut karlak hin an rak pawt lut ko ti awk bak hin Pathian nih a hmanmi si an ti. Hallelujah amen ti a kut hi ti a bengh bak hin thlarau an pawt lul ko ti tiang bak in a rak hmanmi si an ti. Nikhat cu an i pumhnak pi ahcun thawngṭha ka chim cang lai ti a dir ah hin nuhmei nute tarnu te kha a hnulei te ah a rak lam lengmang an ti. William Bush nih a hei zoh i tarnu te a lam lengmang mi nu thawngṭha ka chim lai cang caah rak ṭhu rih tiah a fial an ti. Voikhat lawng hmanh si loin voihnih voithum a van fial tikah cun tarnu te nih a timi cu Sayapa atu i ka lammi hi Pathian thlarau nih William Bush tla hin lam a ka ti caah hin ka lammi a si. Asinain nangmah nih ṭhu na ka ti ahcun ka ṭhu ko lai ti a ṭhu diam ti. William Bush cu Bible ca a van rel bak ahhin a than hripi te na paih le thawngṭha a van chim nik cu a lu le taw bak cawh vut in a um le thawngṭha chim kho lo. A khuaruahhar tuk le inn a ṭin ah thla a cam i Pathian nih a thinlung ah rianṭuanmi cu nihin chun ah thawngṭha bia na chim lai na ṭhuttermi nu pitar nu te kha keimah nih na caah rian ka fialmi si. Minung sinak in na ṭhutter caah a ngeih na chiatter cang. Kha nu te kha va kal law ngaihthiam va hal. Amah nih an ngaihthiam hlan paoh cu thawngṭha na chim kho ti la lo. William Booth cu a va kal i ngaihthiam a va hal i tarnu te nih thla a rak campiak hnu a ngaihthiam hnu lawnglawng ah Pathian thlarau nih a hman ṭhan i khalan a sining bantuk tein hmual ngei taktak in thawngṭha a chim kho ṭhan an ti. Cucaah Pathian nih kanmah le kan khap tawk cio in a ram caah Khrihfabu caah laksawng a kan pekmi hi daithlang lo tein kanmah le kan khap tawk cio tein kan ṭuan awk a si. Pathian nih an fial a si ahcun a hmai zongah chuak in lam ko. Pathian nih an fial a si ahcun ṭul ko. Asinatein an fial lomi rian kha i lak riangmang in minung nih hitihin ka tuah ṭha hnga maw tiah ṭulhnak ahcun hmang fawn hlah. Nihin ah kan Khrihfabu ka zoh lengmang tikah ai dawh tukmi thil ka hmuhmi a um. Tuchun ah thawng an thanhmi vialte kha zulh khawh kan i zuam hna lai. Kan Khrihfabu ai dawh chin lengmang nak caah a si. A fa bik in a ngan bik tiang Khrihfabu rian ah kan i telmi tete hi ka zoh ai dawh tuk. A fa bik in ka ti tikah kan church school a fa bik mi tete hi zarhpi zingka hin rak zoh hna hmanh u. An ra le atu i hnangam taktak i nuam taktak i nan ṭhutnak vialte hi Sunday school kan fale nih an tuahmi lawngte si. Hika saya ukpi um ko he saya ukpi hal ko u. Atu ngakchia bik tete nih khin he chat school pawl nih an tuahmi lawngte si. A fimtu hi mino nih nan kan fimpiak. Church school cungah siseh, mino cungah siseh kan i lawm tuk. Bawipa nih nan tuah khawh tawk te Khrihfabu ca nan tuahmi cungah a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Rawl a chummi hna kan hnulei ah hi sermon hi ka thinlung a um lio cuahmah. Mino meeting, general meeting an tuah i barbecue kan raw la an ti. Meeting an tuah viar ahcun barbecue a raw ding hohmanh an um lo, a hring an ei hau. Cucaah barbecue tuah in dawt cemsang pa hei ti bantuk, susui nu le pa hei ti bantuk. A lenglei ah kan fale, kan nau le meeting an tuah khawhnak dingah barbecue bak an rak tuah. Oh. Khrihfabu chungah hin Pathian nih a kan hmannak cio te ah rian ṭha tein kanmah le khap tawk tein kan rak tuah tikah hei tlam a tlin hi timi kha kai fiang chinchin. Rawl a chuan i a thiam leimi hna, music tum thiam hna, hlaruai tum thiam hna, a phunphun Khrihfabu chungah rian a kan pek cio. Cu lakah music tum kan thiam lo zongah Pathian thangṭhatnak ah pel lo tein rak chuahnak te hna hi Pathian nih pumhfelnak a kan pekmi pakhat a si. Cucaah Pathian nih an pekmi cio te ah khan tlamtlin i zuam law Khrihfabu pum zong a tling i a dawh zong ai dawhmi thil a si. A donghnak lei kan van phan cang lai i Samuel pahnihnak a ngan 23 ah hika kan church chairman sermon chung khan ka van lak lai. A uar ngaimi Samuel pahnihnak a ngan 23 a hme 14 16 ah David siangpahrang cu Saul nih thah dingin a dawi cuahmah lio ah khan thisaram hna ai thup tawn i a ti a hal tawn. Cu ni khat cu a lung a chuakmi cu zeidah a si ti ahcun Bethlehem khua i tikhur i ti kha din a duh. Bethlehem khua i tikhur i ti hi a thaw taktak si lai. Sopum khua ti bantuk si lai dah ka ti keimah khua mu. Sopum khuathing kan rak umnak ti a dingmi hi cu kan khua an chuah hlan paoh cu an min an i philh. Kan khua in an van i thawh i khua an chuah bakin an lung a pem. A thaw taktak khi si. Cu bantuk si ṭheo lai dah ka ti. David nih a ngai tuk i kha ti din kha ahodah Bethlehem khua tikhur ah khan ti a ka than piak kho lai ti ai ceih ka ti hal tuk. A ralkap pathum an kal i pakhat nih fei le nam ai ken. Zeicah Bethlehem khua ral Saul siangpahrang i a ralkap an um caah doh a herh sual ah ti fei le nam ai ken. Pakhat nih hri ai ken, pakhat nih balṭin ai ken. Zeicah hri ai ken? Tikhur a thuh caah kha tikhur khan hri kha hei ṭem i thlak a hau. An i tinhmi cu siangpahrang caah tithan a si ko nain anmah le an rian cio te kha an i ken. Ti a thantu cu bucket ai ken i balṭin ai ken i ti a suaktu kha si nain kha a suah khawhnak dingah cun hri in a rak ṭemtu um hau. An tikhur a thuh caah a thli tein ṭummi an si caah hri in rak ṭem i rak doktu um hau. Ti a thantu pa le hri in a doktu pa nih tlamtling tein an tuah khawhnak dingah ralvengtu um hau i fei ai putmi pa um hau. Kha pathum nih anmah le rian cio An ṭuan tikah tlam a tling i Bethlehem khua ti te kha an than khawh i an siangpahrang David sinah an put khawhnak. Anmah le an rian cio te ah tlamtling tein an ṭuan tikah an i tinhmi an mission kha tlam a tling. Atu cu Korea kan van tlawng ta la Korea. Korea a phan balmi hi Sayapa Pum le Saya Elmon an si. An vai pum ve ṭheo la dah ka ti ma hi Yoido Full Gospel Church si. Dr. Yonggi Chu te Khrihfabu kha si. Hi biakinn hi sakhram kan thok cang lai an ti bak ah an Khrihfabu sinah nihin bantuk khan thawng an thanh. Biakinn sak kan herh cang caah nanmah le nan ti khawh tawk cio tein thawhbur zong nan thawh lai. Cu lawng si loin a dang zong thawhbur lengah nan duh si cun nan pek khawh ti an van thanh ciammam i a chung kha van zoh ta hmanh hna usih. A chung kan van zoh ta lai chung. Hi an i pumhnak hi special bak a tampi hi nak ṭha ṭha um nain ka van tuah kho manh ti lo. Hi biakinn si dingin kan thawk cang lai an ti. Khrihfabu chungah cun mirum um phung si, misifak um, um phung a si caah. An Khrihfabu chungah nuhmei nu pakhat te um hoi. A sifak taktakmi. Khrihfabu chungah a sifak taktakmi nuhmei nu te a um i hi biakinn saknak ah hin thawh dingmi tangka a nei lo. A neihmi a van i check ciammam i a rawl einak pakan pakhat a ngei. Cun pungma nih rawl a einak te chopstick kan ti lai cu mu. Fung pahnih te a nei. Cun pakan kur pakhat te a nei. A neihmi vialte si kha ni chiar te hmanmi si. Biakinn saknak ding i kha van thawh kha le a ngamh lo. Van thawh lo ah le tangka thawh ding a neih lo tikah a lung sia a rem ti lo tikah zei a si paoh ah ka neihmi te hi ka thawh ve ko lai an duh lo zong a si le hlonh te ko hna seh ti thawh lo kha duh lo caah kheng kur pakhat kheng dei pakhat le chopstick pahnih te biakinn ah cun a rak put i a thawh ve an chiah ko i Cu lio ahcun mirum pa nih a rak hmuh cel ngel i zeicahdah mah hi a rak put ti. Biakinn sak ding kan si i thawhmi a neih lo caah thawh dingmi a ngeih lo caah hi te hi a neih chiah vialte hi a rak thawh ve mi si ti an chimh. Mirum pa thinlung a suk tuk i Pathian nih rian a ṭuan tikah mirum pa um kho loin a tuah i a si ahcun hi thilri pathum te hi dollar thong 30 in kan cawk hna lai nan siang maw ti. Nuhmei nu nih khengkur pakhat khengdei pakhat le chopstick pahnih te ai kenmi mirum pa thinlung a khen tuk tikah dollar thong 30 in cawk. Kan cawk ko an ti dollar thong 30 in an cawk i biakinn saknak nuhmei te cu thong 30 nai tel kho ve tinak Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin ni ah biakinn cawk kan i tim cang. Member tling na si ko na tein na theih lo a si ahcun phundang na theih ko a si ahcun a ka ti hnawh zong ti pah ko u. Member tling na si ko na tein aho nih a thawh aho nih thawh lo ti ka thei rih lo aw. Ka zoh hmanh ah khan ka philh ṭhan colh cu kei cu. Member tling na si ko na tein Khrihfabu nih zalong tein Pathian kan thangṭhat khawhnak dingah thawhvo an timi thawh loin na um sual maw? Nihin ni ah ṭha tein rak i check. Keimah ka thawh lio ah kan nu hi rian a ṭuan lo i ka chawnh na i a ṭuan ṭhan a si le thawh khawh na i zuam te lai ka ti. Atu a ṭuan cang i thawh a ba ve. Zarh thum hrawng si cang a thawh ve ding si cang ka hei ti. I biakinn thawh ding an timi nihin ni ah Pathian thawngin rian kan tlai viar. A tlai lomi hmanh central in kan ei dih. Thawh khawh rak i zuam ve. Na thawh khawh rih lo hmanh ah na neihmi zeimawzat te kha lungtho tein biakinn kan neih khawh nakhnga rak thawh ve law. Cu nih cun Pathian thinlung a ton a si ahcun Pathian nih thlaw a chuah lai i biakinn kan ngeih khawhnak dingah hmanraw ṭha a hman khawh ko. Nihin ni ah ka van chim deuh ta lai. Member tling a si ko nain cheuhra cheukhat thawh a duh lomi te hna nan um cu. Thawh ding a si. Pathian ta a si cheuhra cheukhat cu. Vawlei cung na nun chung vialte sipuai na tuahnak dingah a zin an coihmi a si. Pathian pe ṭhan. Na pek ṭhan lo ahcun a neitu Pathian le nangmah ni dongh ni ah nan i ceih te lai. Pathian nih an cawh te lai. Cheuhra cheukhat cu Baibal ca nih Pathian ta a ti caah na pek lo a si ahcun Pathian nih cun an hmu ko. Hmuh lo hmuh ko bu i pek lo cu damiah ṭaih a si. Hramhram in Pathian ta chuh a si. Hramhram chuh cu damiah ṭaih a si. Fir hmanh a si lo, damiah ṭaih a si. Cun Khrihfabu nih thawh ding a timi thawh. Zeicah pingpang tong sual law, chiatnak tong sual law an zohkhenhtu ding hi Khrihfabu a si. Hei thi sual law thonghra dawkaw a tlawm bik nangmah ca Khrihfabu nih a dih dingmi si hi. Mah ca cun Khrihfabu nih thawh dingmi an timi thawh ve hrimhrim tha kan pek. A forh zong kan forhfial hna. A donghnak bik ah atu ah Israel ram kan ti lengmang mi khi ram zeimawzat ngei loin vawleicung khuazakip ah an rak vakvai. 1947 ah ram Israel ram tiah dir ve ding in UN ah meeting ah ceih a si. UN meeting ah cun a kaimi hi ram 50 le ram sarih an si rua dah ka ti. Ram 50 le ram sarih a kaimi ah Israel ram hi ram tiin cohlan ding a si lai maw timi kong kha a bik in an ceih. Cu lio ah Israel ram ah an hruaitu bik a simi hna cu Dr. Chaim Weizmann, Weizmann kan ti hnga maw? Mah cu le Israel ram vanduh le dawt ṭha kha ka zawn ah Israel leaders pawl kha vang kan piah piak tau law. Dr. Chaim Weizmann timi le David Ben Gurion timi an si. I Dr. Chaim Weizmann nih hin UN ah a kai dingmi kha a kalpi hna le Ben Gurion nih hin Israel ram ah an ram an rak hngah. An ram an rak hngah i UN ah bia an van ceih ciammam cu ram 30 le ram thum nih Israel ram tiah cohlan dingin me an thlak. Cohlan lo dingin ram 13 nih me an thlak. Cun thla duh bak loin a ummi kha ram hra an um i hi lakah hin Thailand ram hi meeting a kai duh lo an ti, kai lo an ti. Ram 30 le ram thum aiawh nih kut an thlir tikah Israel ram dirh ding a si cang. Cu lioah Arab ram pawl nih Israel ram a dir ṭhan lai ti kha an thin a phan tuk caah Israel ram a dirh bak a si ahcun Israel miphun hi vawlei cung in an ci kan hmih hna lai an ti. Arab ram a pawngkam Arab ram vialte nih khin. Cu tikah Israel ram ah kan ci a kan mihnak nga lo an ti i ralkap ngeih an hau. Ram hmanh a ngei lomi nih cun ralkap cu pakhat hmanh an ngei lo. Israel miphun lakah hin palik pakhat lawnglawng an neih lio si. Israel miphun chungin palik police pakhat lawng an nei. Ralkap an dir hmanh ah Arab ram pawl sinin an i vennak dingah hriamnam an hau. Hriamnam an hauh tikah cawk a hau cang. A cawknak tangka pakhat hmanh an nei lo i a si ahcun an ti i meeting an kai i mah hin Ben Gurion le an treasurer pa Kaplan timi hi America ah fundraising tuah dingin nan kal lai ti an thim hna. Thawh an i tim ah Golda Meir timi nu nih mayor kan ti hnga maw? Amah hi nutung a si. Single mother kan ti la mu. Hi nu nih a ton hna i a zaangfah tein um rih u. Nanmah bantuk hin kei cu nu ka si caah meithal ka tlai in kan ram ka veng kho lai lo. Cucaah America hin keimah ka kal lai i fundraising nan tuah dingmi catial le biachim hi cu ka ti khawh ve caah keimah tu kal ning ti a nawl hna i a ṭha an ti. Hi nu hi dollar fanghra an ronh i dollar fanghra an ronh cu fanghra bak mu America an choiter. America a luh bak ah immigration nih an rak check i Somani an hal kan ti lai cu dollar fanghra lawng a neih tikah dollar fanghra he America zeidah na tuah lai an rak nihsawh ngai. Asinatein bia a van chim i America leimi cozah zong nih an van bawmh tikah nikhatnak ni fundraising a tuah ni bak ah an meithal cawknak dingah million 25 kan herh an timi bak kha nikhat ah a hmuh colh an. An i hnihnak ah ramdang hna kha an van petlei piak i bawmh an van hal tikah an i hnihnak ah million 25 a hmuh ṭhan i million 50 he Israel ram a tlung. Million 50 he a tlun tikah Israel miphun pawl an i lawm tuk i vanlawng karawng a phak bak ah hin a hnamh bak in an hruaitu pakhat a simi Zikzak Rabin ti, timi le bang nih cun ai sum kho ti lo le mipi hmai ah a hnamh chih len ko an ti. Cucaah anmah le an ti khawhnak cio te rian an ṭuan tikah Pathian zong nih a umpi hna i hriamnam zong an cawk khawh i an ral zong Arab ral pawl kha an tei hna i nihin ni tiang Israel ram an dir khawhnak. Cucaah nihin ah zumtu u le nau hna, Bawipa nih kanmah le kan rian cio, kanmah le kan ti khawh tawk cio, kanmah le kan khap tawk cio in a kan pekmi hi daithlang lo tein fel tein ṭuan hna u sih law Bawipa nih hlawhtlinnak a kan pek lai. Thlaw a chuah lai i Khrihfabu zong kan dam lai, kan ṭhangcho lai, Bawipa zong nih sunparnak a hmuh lai. Kawlram dothlennak, dothlennak kan tuah lio a si. Pathian nih zeilei kap in dah Kawlram caah hman an duh? A cheu nih hriamnam an tlaih lai. A cheu nih lam ah chuak in an au lai. A cheu nih ei awk a nei lomi kha ei awk an pek hna lai. Ramleng a ummi nih kan chawva in kan ti khawh tawk tein kan ṭang lai. Kan nu le nih siseh thlacam kho deuhmi nih kan ti khawh tawk tein thlacamnak in kan ṭan i kanmah le kan rian cio te kha fel tein kan tuah a si ahcun kan Kawlrampi zong a rauh hlan ah Pathian nih teinak a kan pek ko lai. Cucaah a donghnak bik ah Bawipa nih nangmah keimah Khrihfabu ca siseh, kan ram ca siseh, kan miphun ca siseh, amah Pathian ram ca siseh, kanmah le kan khap tawk cio in rian a kan khinhmi hi dinfelnak he tuah i zuam hna usih law cucu Bawipa nih thaw a chuah lai i kan ram damnak, kan Khrihfabu damnak le Pathian sunparnak caah a cang ko lai timi kha chim ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi te caah thaw kan chuahpiak ko seh.